Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Эһигини Арассыыйа Федерациятын Конституциятын күнүнэн эҕэрдэлиибит! Конституция диэн тугуй? Конституция государство тутаах сокуона. Хас биирдии гражданин государствотын бэлиэлэрин ытыктыахтаах, гимнин билиэхтээх. Биһиги дойдубутугар элбэх сокуон баар. Онтон биһиги тутуһан олорор тутаах сокуоннарбыт уонна быраабылаларбыт бары Конституцияҕа суруллубуттар. Бу Конституция 1993 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр ылыллыбыта уонна норуот бырааһынньыгынан буолбута. Кыратык историяттан сырдаттахха. Бастакы Конституция Октябрьскай революция кэнниттэн 1918 сыллаахха ылыллыбыта. Онтон 1924 сыллаахха иккис Конституция ылыллыбыта. Дойду сайыннаҕын аайы сокуон эмиэ уларыйар. Онон 1936 сыллаахха уонна 1977 сыллаахха Конституция уларыйбыта. Бүтэһик Конституция 1993 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр норуот быыбарынан ылыллыбыта. Кини бу курдук саҕаламмыта. Мы, многонациональный народ Российской Федерации, соединенные общей судьбой на своей земле, утверждая права и свободы человека, гражданский мир и согласие, сохраняя исторически сложившееся государственное единство, исходя из общепризнанных принципов равноправия и самоопределения народов, чтя память предков, передавших нам любовь и уважение к Отечеству, веру в добро и справедливость, возрождая суверенную государственность России и утверждая незыблемость ее демократической основы, стремясь обеспечить благополучие и процветание России, исходя из ответственности за свою родину перед нынешним и будущими поколениями, сознавая себя частью мирового сообщества, принимаем Конституцию Российской Федерации. Биһиги дойдубут аата Россия, Российская Федерация. Федерация диэн тугуй? Федерация латинскай тылтан договор, союз. Биһиги дойдубут Российскай диэн, тоҕо диэтэххэ нэһилиэнньэ улахан аҥара нууччалар, оттон биһиги федерация нууччалары кытта бу дойдуга атын омуктар эмиэ олороллор диэн. Бу норуоттар холбоһоннор федерация диэн ааттаммыттар. Россияҕа араас омук олорор. Бу омуктары россияниннар дииллэр. Кинилэр бары тэҥ бырааптаахтар. Ол туһунан Конституция 19 ыстатыйатыгар суруллубут. 2020 сыллаахха Аҕа дойдубут сайдыытыгар сүҥкэн хардыыны оҥорбуппут. Россия президенэ Владимир Путин көҕүлэһэнинэн Россия олохтоохторун баһыйар куолаһынан Россия Федерациятын Конституциятыгар уларытыылары ылыммыппыт. Ол курдук, бүтүн Арассыыйатааҕы куоластааһын түмүгүнэн социальнай өйөбүл дьаһалларын бигэргэттибит, атын судаарыстыбалары кытта сыһыаҥҥа Россия Конституцията баһыйарын ситистибит. Дойдубут устуоруйатын кырдьыгын уонна кэскилин көмүскүүргэ олук уурдубут. Элбэх омуктаах судаарыстыбабыт культуратын, тылын эгэлгэтин чөл хаалларыыны уонна сайыннарыыны мэктиэлээтибит, федерациябытын бөҕөргөттүбүт. Саха сирэ Улуу Арассыыйаны кытта холбоһон түөрт үйэ кэриҥэ биир дьылҕаланан кэллэ. Кэнники сүүс сыл устатыгар балысханнык сайынна. Социальнай-экономическай көрдөрүүлэринэн Уһук Илиҥҥи эрэгийиэҥҥэ итиэннэ бырамыысыланнас салаатыгар дойдуга инники кэккэҕэ таҕыста. Биир дойдулаахтарбыт Россия бары олохтоохторун кытта бииргэ оҕолорбут, сиэннэрбит кэскиллэрин туһугар кыраныыссабыт тын көмүскүүллэр. Эйэлээх дьону араҥаччылыыр, неонацизмы утарар охсуһар Россия Федерациятын гражданнара буоларбытынан биһиги киэн туттабыт.